Hai, duhdawtmi nan zaten cibai sal le, tuiṭum hi rawl hmeh ka tuahmi tete pawl ka run tar ih a cem tiang in rak zohsak dingin ka run lo sawm. Himi hi arsa a si ih arsa hi ka run suang rero lai. A thlah dingmi tete pawl hi ka thlah hrih lo ih hiti te hin a hmaisa in ka run suang lawk. Himi hi cu buhfai ka thlah lo ih hlamhmai hnah le remhmui ka thlah leh ding. A caan caan ah hi cun in buhfai thlah lo te ih ei hi ka cak ṭheu ih curuangah tuiṭum hi cu buhfai thlah lo tein ka run suang. Himi hi sibung a si ih kei cu theih olnak dingah sihmui a var a pheng tete pawl kha ka ti mei ṭheu ih kan hmui cia hin dawng ah ka ret ṭheu ih hman duhnak, hman poimawhnak a um asile, olsam te ih hman theih dingin tam nawn hin ka run kang ta lawk a si. Himi phiangpum bang deuh te hi Japan in cun edamame an ti ih kei cun phiangpum hi bang ka ti em em ih phiangpum ka ti men ih, phiangpum ngaingai a si ciah lo. Hiti hin a hawng thaw in rei lo te suan ih ei a theih mei. A lawng in an ei deuh tlangpi bikmi a si ih himi tla hi a lawng ih kan ei dingmi a si. Cun himi hi hmakphek ka run kiau ding ih hmakphek phut ai ih ka hman dingmi a si ih hmui thaw tein in khasuan sen, khasuan rang tite pawl thaw in rum dingin ka run kiau ding. Hmakphek ngainatu le ei theitu hrangah cun buh ah hmakphek lawng hi com ih ei khal a theih thotho ih cun hiti te hin rum ding tiangin khasuan sen, khasuan rang, hmakphek tite pawl hi ka kiau kei, an ra rum ngah thlang tiin in dawngte sungah ka ret kei. Hmakphek phut ka hmannak ding ah khan in himi ka kiaumi hmakphek te hi ti ka rawih dingmi a si. Tihin hmakphek phut a cem ih kan tuah man lo caan ti vek tete ah tla hin himi hmakphek sen ti kiau hmuimi te vun hman hin in thaw ve ngaingai. Curuangah khasuan sen, khasuan rang hi a yaung ṭem hmuh le a engte thaw in ka kiau hmui ta ih tu cu an ra hmui ih a rimte tla an ra thaw thlang ih hmakphek sen ka rialmi a si. Himi te hi tuah ka run thlah. Tihin a tite pawl an kan tiang, amah an rum tiangin ka run kiau ding ih, tin a ti a kang ih a rum lai hlan lo cawh rero a ṭul ih, cite ka thlah ih, cetta hmuhte thaw in thil dang cu zianghman ka thlah lo, cite le cetta hmuhte lawng a si. Rum deuh ten ka run kiau ding ih an ra rum thlang tiin, dawngte sungah ka ret ding. Rei nawn ka cawh rero hnuah a tite tla an ra kang ih an ra rum zik thlang. Rei lo te cawh bet rero a ṭul lai. Hiti tein rawl kan ei zik tik khalah hmakphek sawh aiawh ih hman khal a thei ih cun hmeh bawl pakhatkhat kan tuah tik khalah hmakphek phut ai ih hman khal a theih thotho. Khasuan sen, khasuan rang tite pawl thawi kiau hmuimi thawte kan ngah thlang ih thaw nasa ding. Himi te tla hi tihin hmakphek phut a cem ih kan tuah man lo maw, asilole kan lei man lo maw ti vek caan tete ah tla hin hmakphek sen a hminmi te kha ti hiti vek te ih kiau hmui ih rum te ih kiau hmui ret ih hman tla hi a thaw ve ngaingai. A hmui thaw in a remcang em em mai ih hiti tein thianghlim ten mai tuahmi a si tikah thawt tla a thaw cuang em em ih nan tuah ṭheu cio ko ding nain a tuah hrih lo tete kan um ih kan tuah duh ve a si khalle na rak tuah ve ding ho khaw. A cem tiang in rak zohsaknak parah ka lungawi. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.